Magega y'amate y'omogaka John Ontita Mong'are koganya baegwe omobere o nyagosira Joshua Makori ase egeka gietaneti chinsa isato erio bachie koeania ase ekenyoro kia Monga ime y'egwadi ya Nyamai y'ebunge ya West Mugirango agwo ase chingaki bachake esabari yabo gochia koyia omobere oyio o nyagosira korwa ase engendu ya Nyamira ase bakagerete epiri ya Nyagitari nigo yabeire kegoakanwa ase korende baika aroro Ase baba bagotomera ase eng'usanano y'abagekwenekigwa igoro y'ogoakana gw'ebiri ya Nyagitari. Korende omoerio oye bwe rituko nigo omojumbe o West Mugirango omosike Stephen Mogaka goetera ase omomaneja bw'ebunge eyio ya West Mugirango Samson Mayaka nigo baikerana ase engendo ya Nyagitari enene ya ya Nyamira ase ogoakana ebiri eyio egento kerire omobere oyio gosokigwa emeroberi y'okomoenia nigo yaenekigwa emarogoba ya rero omoriki Tofati Gadi Gisemba noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Omoerio oye nigo omobere o Joshua Makori oyokonyora osinyire koenigwa kobwatekana n'ebiiri ene ya Nyagitari. Nigo eamate eye y'omogaka John Ontita Mong'are baenia omobere o nyagosira magega y'okonyora obokonyi korwa ase omobunge o West Mugirango omosike Stephen Mogaka oyio oakana ebiiri ya Nyagitari buna akwerera omomaneja bw'ebunge ya West Mugirango Samson Mayaka. Igo nanyore esimi korwa ase omweshimiwa oito Steve Mogaka bono mambia, ng'a abanto baminto bakorwa monga igo bare stranded iga aria mochari ase eng'encho ng'a ebill abanto mbare beruete bare korwa ebill lakini batarabakonya. Omogabana o Nyamira county na promisete nang'okirie arenge ebill. Nonya na oyominto senator nere mambia naigwete korwa eredio nere natebete ng'a na create ebill, bono surprisingly igo omweshimiwa anyora ng'a bill eyio ekonyora teraba cleared. Abanto baito ba Monga ekero bakwana na omweshimiwa, naminyoka rende gocha, nanyora ebill nabo ere eya 30,000, lakini rende mbabwate chilifu isano, omweshimiwa na clear ebill ya 25,000, naende ontoma gocha iga iga. Narue erongori yaye y'eshilingi chilifu isato. Omobere o nyagosira nigo nonye nabo otebana goika ase enka eyio egotoka ekenyoro kia monga oyio okorera koenigwa chinsa ikomi chia rero magoroba kobwatekana nomoroberio bw'ogoakana ebiri eyio ya nyagitari goika chingaki omosike Stephen Mogaka aesoananie gati na koimokia egetambokero ekio ekiomoerio oye kiaba gekogokerwa mono amo nabanyakenyoro ase engencho y'okobwatesigwa. Omosike Steve Mogaka korwa mambia twachete iga iga saa mbili, toganyete omwana o Nyang'au aretwe, tochie kwachia aterire buya twakwanire ase amarieta rigo nkorokwa Rose Steve omogambi, mbuya mono ase eng'encho twaganyire. Twatari koganyerera omwana oye naende twasabire, Nyasae agosesenie ase amaye gwakorire, rero twarore ng'a aye nomogambi, naende noisaine. Gose naki abang'ina? Okorire amaya, erinde twateire chikwaya buya, omoroberi obeire buya bw'omwana oyo, mpaka twagokire. Ase aria gwakora aria nyamira, okorere abanto bonsi, tokorera oyo bweka. Nyasae agosesenie naende akomentere omogambi. Tinkwaring'aneria ring'ondi bwensi okorigereria omonto gachandete mokonye gakorete ki? Kare moyo. Omonto gachandegete tigakonye gakorete ki? Kare moyo. Omwana oyo tabwati naende enyomba, tabwati kende, ise tabwati kende, abana bamwabo basirire baerire, na abanto baria bagoteba mbamaete gokonya, nabo bare botambe. Bono nare gokwana ng'a ase abanto baria babwate obwanchani, tiga bakonye omonto karoche, onde bwensi nonye bono iga nabagokonya. Igo inche natebe ng'a omochumbe mbuya mono ase ogotokonya. Aiga nigo basabire abarai gotiga gokora siasa chimbe chi'okong'ainereria ane nase amatanga. Igo igo ntagete gotebia abanto baito abanasiasa, ebinto buna ebi ntokona kobikorera siasa. Ekero obokong'u buna obo bwatoki bwa bwa bwatokire, abanto ba aba ba aba bagotwara obokong'u obonene. Igo ekero gwatebire ng'a notagete gokora egento, make sure kwabakonya bwango, igo ntwarora bobe, lakini rende ase abanasiasa tiga ntokona gotumeka ebinto binde bitaiyo, tokwe ng'a kweroseria erieta ng'a ase eng'encho tokwane na media ng'a toro tweroserie erieta lakini ntogoikerania. Buna bono abanto aba abaminto ganya ba bakebwatia aba ba media batakebwati gocha, ntware gocha gokemanya ng'a bill eyio terarwegwe. Magega y'eng'usanano entindi kwenekigwa ase rituko ria rero ase enka eye iga y'omogaka John Ontita Mong'are igoro y'okoenigwa kw'omwana oye kobwatekana n'obotutukanu obwo bw'okoenekigwa igoro y'ogoakana ebill ya Nyagitari nigo omoerio oye omobere o nyagosira onyare koba gokoenigwa. Ginkoripotera Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Monga, ekio kegotoka ime y'ewodi ya Nyamaiya, ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, inche Fatigad Gesemba.